ЛадугӀу. ТӀаккха кхечу юьртахь вара тхо шиъ. Дела везар ду шуна бакъ. Хан яьлла хан яра, сатесна дацара, сатесна шиъ долу, кхоъ долу, диъ долу, иштта эца юкъа дара иза. ТӀаккха вижина Ӏаш, дехьа вара, бакъахьа вара Хьамид, вара сехьа вара со, вайша цхьаьний дӀатовжина вара тхо шиъ тӀаккха. ТӀаккха Дела дуьйцуш ду шуна бакъ. Самаве, цхьа муха делахь со самавели тӀаккха. ТӀаккха хӀинца со вист ма-хиллара, иштта аз хези суна. «Алхьамдулиллах», олуш. ДӀасаӀош кхин цхьа а вац. Вистхуьлуш верг Хьамид ву, бӀаьргаш дӀакъевлина ву, наб еш ву, хара хир деш. Ю, «Алхьамдулиллах», оцу хьоьжуш волуш. Дела везар вара сийсара Дела, вижина волуш «Алхьамдулиллах» бохуш ма вара иза. ТӀаккха Дела шен дош ду-кх, ша шуна цхьа дика дичи, и «Алхьамдулиллах» ала шу кхетам белахь, оцу шу диканех совдахана Ӏийр ма вац ша аьлла. Дела везар вара, хӀара тахана вайна хӀинца тӀедеана долуш долу хьал, го баьккхина керста нах болуш, окружениена дӀахӀиттина ду-кх вай, блокада а йолуш. ХӀара санна тӀе оттаделлачу хенахь даиман хӀара дуьне доладелчхьана дуьйна дӀа. Делан салам-салават хилла элчий, цуьнан асхьабаш, цара дин доккхучу хенахь дуьйна дӀа, мацалла тӀе а еана, ПетӀамат кхо де-буьйса даьллачу хенахь яам-яамца, «Я Расулаллах, кхо де-буьйса ду ша ялтанах кхача бахана», аьлла тӀееача, Дела везар вара аьлла, шен гӀодаюкъе йихкина, гӀодаюкъе йихкина дӀаяьстира аьлла элчано, юткъа экъа яра хьо метте гайта, дуьхьал йиллина аьлла. И экъа гайта а гайтина, элира цо: «Я ПетӀамат, Дела везар вара, ша дуй ма бу хьуна, ша ялтанах кхача баханца ворхӀ де-буьйса ма ду хьуна хӀинца. Дала хӀара тӀулг бахьана бина ша латтош ма ву, хӀара тӀулг дӀабаьхна шен дегӀ вахьа йоьдуш ма ду», аьлла. Оццул халонаш хьегна шуна цара, Дела реза хиларш. Вайх боккха къинхетам бина шуна. Дукха хӀумане даьлча, церачул даа а, мала а алсам ду вай, оьшуш даьлча, церачул йорах а ю вай. Алхьамдулиллах, Далла хастам бу. Далла хастам бу. Цундела вай «Алхьамдулиллах» баха, вай дийнахь аьлла а ца Ӏаш, буьйсанна «Алхьамдулиллах» бохуш кӀентий бу шуна. Алхьамдулиллах! Аллаху акбар! Аллаху акбар! Аллаху акбар! ТӀаккха и доккха дуьйна схьааьллачу хенахь, жигарнах лаьцна иштта дола а деш, зуькар доладай аьлчи, схьахетарехь долийчи, новкъа хир болу дела цхьа хӀума долийна чохь дита йиш йолуш дац кхин, жим, вай Аса юьртара денор долуш, цаьрга хьажуш иштта араваьлла хила везар ву. Цул совнаха иштта 30, 40 стаг зуда, йоккха елахь, зина елахь, денорций шайн дегӀана иштта доьлла таро еш ерг, хӀара гӀуллакх аьтту беш иштта йолаелла еш хилла ницкъ болуш болу стаге и араяла езар ю. Иштта и нах хӀора юьртара билгал а баьхна, эцу наха йоьдуш йолу майда шайн юьртара дӀабоьдуш болу нах, эцу майдана дуьйна дӀа бисмилла а долийна, дика шайн дуьхьа Дела хьахош, ара а бовлий, иштта эцу нах Ӏуналла деш, и юрт дӀайига езар ю. Аса юрт йига езар ю аьлчи, оццул дукха нах вовшахтоха безар бу аьлчи, цец ма довла. Цхьана юьртара 500 стаг уггар кӀезиг ваха веза. Цхьана юьртара 500 стаг уггар кӀезиг ваха везаш ву. Аса юха бохуш ду, тӀаккха а бохуш дерг, я Рума иштта чӀогӀа ца хилчи,